Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men Seytumer Seytumerov. Ulu islâm alimi İbn Qayyim al-Cevziyye aytqanına köre, Ramazan ayınen iç bir başqa ay qıyaslanmaz. Keçmişte olğan cemiyetler bu cemiyet kibi nimetke nail olmağan ediler. Bu ay devamında günahlar bağışlanıla, hayır işler qabul etile, Ramazan ayında müminler quvana, şeytanlar ise uzaqlaşa ve zıncırlerge bağlana. Bu ayda günah ve qusurlar qaldırıla, iman etkenlerniñ yürekleri Allahqa daa da qaviy bağlanıla. Ramazan ise ya da sen içün, ya da saña qarşı ola bile, degen. Ramazan ayında müminler oraza tutmaqtan beraber muqaddes Quran-ı Kerimni de oqulmalılar. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanına köre, ahiret künü oraza ve Quran Allahnıñ qulları içün şefaatçı olacaq. Oraza ayta, Ey, Allahım, men qulnı kündüz aş ve suvdan marum ettim, maña ise oña şefaatçı olmağa ruhset ber. Quran ise, Ey, Allahım, men onı geceleri yuqusız qaldırdım, Maña oña şefaatçısı olmağa ruhset ber, dep ayta. Olarnıñ şefaatçılığı qabul etile. Allah Taalâ bizni bu eki şefaatçıdan ayırmasın, evlerimiz ise daima Quran nurları ise aydınlansın. İşte, sayğılı teleseyirciler, bu sözlerden soñ epimizge tileyim, Allahu Taalânıñ muqaddes kitabı Quran-ı Kerim er daim açıq olsun, qapalı olmasın, divarlarda asılıp turmasın, açılıp oqusın, ögrenilsin ve hayatımızda onen işler de qurulsın. Ve yayınımıznı, sayğılı teleseyirciler, Ramazan nefesi rubrikasınen bugün başlaycamız ve hatırlatam, bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki yayınıñ, bugünki video levhanı mevzusı Nimet Niyet ve onıñ emiyeti olacaq. Asıl da nasıl niyetlenmege kerek ibadet yapqanda, oraza tutqanda ve doğru niyet neden ibarettir, bu suallerge ocamız cevap berecek, keliñiz beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Bugünki mevzumız niyet, orazadaki niyetimiz. Bilemiz ki, er amel, hususan ibadet, Allah tarafından qabul etilmesi içün eki şartqa uymaq kerektir. Bu, ihlâslıq, yani Allah subhana taalâ ihlâsnen bu amelni yapmaq içün, demek ki, niyettir. Ekinci şart, doğruluq, yani Allah'ın subhana taalâ emirine, kitabına, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm sünnetine. uyğun olması. Ve başqa bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, İnnemal a'malu binniyat ve likulli imri'in ma neva. Bütün ameller tek tek niyetke baqıp qabul etilenecektir. Ve er kişi niyetine köre ya da sevap, ya da ceza alacaqtır. Böyle Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, buyura. Şimdi böyle bir sual peyda ola, oraza Ramazan ayı içün bir niyet yeterlimi? Ya da, bilemiz ki, bir ay 29 ya da 30 künden ibaret ola bilir, musulman taqvimine köre, ya da er kün ayırı bir niyet oraza tutmaq içün almaq kerektir. Ulemalarnıñ çoqusı ve Hanefi mezhebine dahil bile ayttılar, er bir kün içün, oraza künü içün niyetini almaq kerek. Ve eñ yahşısı budır. Çünki hadiste Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Men lem yubeyyit-s-sıyâme qablel-fecr felâ sıyâme leh. Kim orazanı saba namazınıñ vaqıtı kirmezden evel tutmağa niyetlenmese, onıñ orazası yoqtır, dep buyurdı Peyğamberimiz, ve hadis sahihtir. Oña köre, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, temçikke turuñız, eñ azından aşamağa istemeseñiz bile ya da, Allah köstermesin, aşıñız yoq olsa, suv içiñiz, niyetlerni yeniletiñiz, niyet alıñız orazanı tutmağa. Eger de sizden birisi turıp olmasa temçikke ve niyetni almasa, inşalla, orazası doğrudır, iç bir şin bozmağa kerekmey, devamlı orazalarnı tutmağa kerektir. Çünki ulemalardan birisi, hususan imam Malik, Alla rahmet eylesin, dedi ki, oraza Ramazan ayında bütün oraza, yani bir ibadet kibi köremiz, onıñ içün bir niyet yeterlidir, dep buyurdı. Amma, elbette ki, eñ yahşısı ve eñ doğrusı, er kün içün niyetlerimizni yeñiletmek. Allahu subhana taalâ orazalarımıznı qabul-maqbul eylesin. Allahu subhana taalâ bizge faydalı ilimler bağışlasın ve bu ilimlerni tatbiq yaşattırmağa öz ayatımızda nasip eylesin. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznıñ, müftiyimizniñ aytqan sözlerini diñledik ve aqiqaten de er bir güzel amel, er bir ibadet qabul etilmesi içün mıtlaqa eki şeyi olmalı, bu, doğru niyet ve ekincisi, doğru ameldir. Elbette, doğru niyet meselesine keçkende, ocamız añlatqanı kibi, Oraza aqiqaten ihlâslı oraza da diger ibadetler de tek Rabbimizniñ razılığı içün olmalı. Bilemiz ki, yazıqlar olsun, insanlar bunı añnamayıp, misal, oraza tutalar. Amma orazasını tutalar ne içün? Bellep, işte, oraza tutıp azacam. Eger de insan, Alla saqlasın, böyle niyetnen oraza tutsa, onı orazası qabul etilmeycek. Ne içün? Çünki oraza qabul etile birincisinden ne vaqıt insan niyetlene Allah razılığı içün tutmağa. Onıñ içün er vaqıt niyetlerimizni mıtlaqa temizlendirmege kerekmiz, er vaqıt añlamaq kerekmiz, oraza olsun, namaz olsun, sadaqa beremiz ya da daa diger başqa güzel amel yapamız, Fuqarege yardım etemiz, ilâhre. Er vaqıt niyetlerimiz ter-temiz olmaq kerek. Peyğamberimiz çoq hadislerde buyurğan, Men er vaqıt hasvet etem kelecekler, kelecek nesillerge, olarıñ niyetlerine. Çünki bu köstericilik ola bile. Misal, Oraza tutam ne içün? Başqalarından farqlaşmayım dep. Ya da men oraza tutayım, işte, köyümde aytsınlar, ana, işte, güzel insan, orazalı insan. Bu episi niyetler doğru niyetler degildirler ve zayıf niyetler. Bu niyetler, niyetlerin neticesinden insan sabadan aqşamğace tek açlıq ve suvsuzlıqtan ğayrı başqa bir şeyni qazanmaycaq alğa özüni oğrattıra. O içün, sayğılı teleseyirciler, mıtlaqa niyetlerimizni er daim temiz tutayıq. Ve ekincisi, ocamız aytqanı kibi, Er amel, niyetten soñ doğru amel yapmaq kerek. Demek, eger de bu ibadet olsa, Rabbimiz bu ibadetni nasıl yerine ketirmekini bizge tarif etken mutlaqqa. Ve, misal olaraq, orazanı alsaq, orazanı bar bazı qanunları, neni yapmağa mülkün, neni yapmaq mülkün degil. Demek, insan birinci qısım Doğru niyetlene, doğru niyet ala, kim içün oraza tutacağını ağnay yüreginden, aqılınen ve orazasını qanunlar boyunca tuta. Demek, özü istegeni kibi tutmay, Allah Taalâ aytqan, emir etken qanunlar, demek, bo suv boza, aş boza, yaqınlıq qadınnen bıza, o bo bıza, bo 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 ise bızmay. Demek, bu sıñırlarnı sıñırlardan keçmey ve inşalla böyle şekilde mıtlaqa Rabbimiz onı orazasını qabul eter ve tutqan orazası ve bu oraza tutqan vaqıtında açlığı, susuzlığı mıtlaqa boş qalmaz da Rabbimiz bu insannı çoq-çoq mukâfatlandırır. Çünki bilemiz ki ve hatırlaymız, Ramazan ayı oraza içün Rabbimiz diger hadislerde buyura ki, Er ibadetni meni qulum tek özü içün yapa, amma tek oraza men içün ve men onı orazası içün mukâfatlandıracam, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün, sayğılı teleseyirciler, er daim Añlayıq ki, kim içün oraza tutamız? Ve bu meselede mıtlaqa da Peyğamberimizniñ böyle bir uzun hadisi bar, amma onı mıtlaqa aytmaq isteyim, çünki o pek bağlı bu meseleden ve niyet meselesi asıl da doğru añlaması bu hadisten çıqadır. Peyğamberimiz aytqanına köre, ahiret künü Rabbimizniñ üzeresine üç insannı ketirecek ekenler. Birisi bay insan eken, ekincisi Allah yolunda ölgen şeit insan ve üçüncisi bilgili insan. Ve bu üçüsi Allah Taalânıñ üzeresinde cevap berecek ekenler. Ve bu alda birincisinden kim bay eken Rabbimiz soraycaq, Sen men içün ne yaptıñ? diycek. O bay da aytacaq, Ey, Rabbim, men sen içün mağa berilgen, bağışlanğan mal-mülküñden men sadaqa berdim, sadaqa insanlarğa berdim, yardım ettim, fuqarelerge berdim malımı-mülkümi. Ve Rabbimiz oğa aytacaq eken, Yalancısıñ sen! Sen mal-mülküni, sadaqanı berdiñ tek bir maqsatnen, adamlar aytsınlar, Nasıl cümert, nasıl bo böyle insanlarğa yardım etken adam, dep aytsınlar, dep bergensiñ, deycek Rabbimiz oğa. Ve aytacaq, Kimge, kim içün sadaqalarıñı berdiñ, olardan sora ücretiñi. Ve o insannı cehennemge atacaqlar. Kelecek eke ekinci insannı ketirecekler, kim bilgili insan edi, ve Rabbimiz odan soraycaq, Sen meni nimetlerimi soñusız kördiñ, maña ne qaytardıñ? Ve o insan aytacaq eken, Men Seniñ razılığı içün, ya Rabbim, diniñi ögrendim, alim oldım ve bu bilgilerni adamlarğa tarqattım, diycek eken bu insan. Amma baqıñız, Rabbimiz bu insanğa ne aytacaq? Sen bu bilgileriñ ögrendiñ ve başqalarğa ögrettiñ tek bir maqsatnen, insanlar aytsınlar dep, baqıñız nasıl bilgili insan. Ve sen onı kördiñ, sen aqqında aytqanlar halqıñ, o bilgili insan edi, bilgili insan eken. Olardan da bar, öz ücretini, öz sevaplarıñı olardan qıdır, Rabbimiz aytacaq bu insanğa ve onı da cehennem ateşine atacaq ekenler. Ve üçüncisi, üçünci insannı ketirecekler Rabbimizniñ üzerine ahiret künü. Kim Allah yolunda cenkte şeit olğan, ölgen, can bergen Allahnıñ razılığı içün. Ve bu insandan Rabbimiz soracaq, Sen Meni soñsuz nimetlerimi kördiñ, maña ne berdiñ buları episi içün? O insan aytacaq, Ey, Rabbim, men Seniñ içün yıllar devamında cenkleştim, Seni diniñ yüksekleşsin dep çoq cenklerde iştirak ettim ve öldim, canımı berdim Seniñ içün. Amma baqıñız, Rabbimiz bu insanğa ne aytacaq, Sen sevaşlandıñ, cenkke çıqtıñ tek bir maqsatnen, insanlar aytsınlar, baqıñız, nasıl qaraman insan, nasıl asker, bir şeyden qorqmağan bir insan. Ve sen adamlardan bu laflarnı eşittiñ de, ana olardan bar da, sevaplarıñı, ücretiñi qıdır, deycek Rabbimiz. Ve bu insanı da cehennem ateşine atacaqlar. Mıtlaqa, sayğılı teleseyirciler, baqıñız, nasıl müim bir mesele. Üç insan bizge misal olaraq ketirile. Sadaqa bergen, demek, malı-mülkünen, işte, böyle faallik yapqan. Ekincisi, bilginen, demek, alim insan, bilgili insan. Üçüncisi, kim öz canı Allah yolunda berdi. Ve baqıñız, bu üçüsi de neticeleri ne oldı? Cehennem oldı. Amma ne içündir olar sevap iş yaptılar da? Birisi sadaqa berdi, birisi din ögretti, üçüncisi can berdi Allah yolunda. Amma episi bu üç misalde de doğru niyet yoq edi. Bu üç misalde de, hadiste aytılğanı kibi, insanlar insan içün, insanların sözleri içün, insanlarnı maqtavğanları içün yapılğan ameller. Onıñ içün epimiz şimdiden başlap er yapqan güzel amellerimizniñ niyetin temizlettireyik. Er daim başımızda ne içün Allah rizası içün tutqanımız, yapqanımız, berecegimiz er daim olsun. Allah Taalâ bizni doğru niyetten bir vaqıt ayırmasın. Ve sayğılı teleseyirciler, mıtlaqa Ramazan ayı bu dua ayıdır. Ramazan ayında Rabbimiz dualarımıznı mıtlaqa qabul ete ve köklerniñ qapıları dualar içün bu ay mıtlaqa açıqlar. Ve eñ güzel dualar Rabbimiz Allahu Subhanu ve Taalâ Quran-ı Kerimde salih qulları aytqan dualar ya da peyğamberlerimiz aytqan dualardır. Ve şimdi keliñiz Yunus suresiniñ 85-nci, 86-ncı ayetlerinde Rabbimiz Musa aleyhi selâmnıñ halqı nasıl dua Rabbimizge etkenler ve bunı bizge şeriat ilimleri namzeti Şevket Kurtumerov tarif etecek keliñiz beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum, sayğılı, ürmetli din qardaşlarım! Allahnıñ rahmeti, bereketi sizlerniñ üzerine olsun, bizlerni uzaqtan seyir etken bacılarımızğa, qardaşlarımızğa olsun. Bu, Ramazan ayımız, dua ve rahmet ayıdır. Bu aqta sizlernen eki ayetinen paylaşmaq isteyim. Bu eki ayet Quran-ı Kerimniñ Yunus suresinde keçmekte, 85-nci, 86-ncı ayetlerinde. Estaizu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Feqalu alallahi tevekkelna, Rabbena la tec'alna fitneten lilqavmiz-zalimin, ve neccina birahmetike minel qavmil kafirin. Musa aleyhisselâmğa inanğanlar şöyle aytmağa başladılar, Rabbimiz, biz Saña işandıq, Saña tevekkül ettik, bizlerni istimdatlarnıñ, zalimlerniñ zulümine imtihan aleti yaptırma, ya Rabbi, ve bizlerni kâfirler zümresinden qorçala. Bu eki ayetinde keçtiği dua, onıñ manasını añlamaq içün, onıñ eñ başta Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, ne vaqıt endirilgen ve ne zaman ve qaysı ortam, qaysı şartlar altında endirilgeni baqmaq kerek ve ondan dersler çıqarmaq içün. biz Peyğamberimizniñ vaqtına keçmek kerekmiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ilk evel Mekkede davet başladı yapmağa. Ve bu davet esnasında müşrikler oña, Sen siyirbazsıñ, sen yalancısıñ, kibi sözler aytmağa başladılar. Lâkin Allah subhanehu ve tealâ Quran-ı Kerim tarafından olarnı sustırdı, olarnı yerine qoydı. Olar da öz zayıflıqten dolayı iç bir şey yapamadılar, lâkin bu sefer Peyğamberimizge ve Peyğamberimizniñ arqasından ketken saabelerine zulumlar, basqılar, işkenceler kibi başladılar yapmağa. Eger hatırlasaq, eñ birinci şehit olğan Yasir ailesine işkenceler yaptılar, olarnı şehit yapıp öldürttiler. Ondan soñra baqqamız vaqıt, Peyğamberimizniñ müezzini Bilâl Habeş radallahu anhta zulumlar başladır yapmağa. Ondan soñra bir sefer bir çoq eziyetler başladılar yapmağa, musulmanlar artıq Mekkeden Habeşistanğa köçmege mecbur qaldılar. Daa soñra Peyğamberimizniñ vaqiasına köre o yerlerde boykot yapmağa, yani olarğa zulumlar yapmağa başladılar. Ondan soñra işte bu Allahu Teala musulmanlar Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, şikâyet etmege başladılar. Ya Peyğamber, olar aytmağa başladılar ki, Allah Teala bizlerge ne vaqıt, ne zaman yardımını, öz nusretini, zaferini bizlerge berecek kibi öyle şikâyetler yapmağa başladılar. Ve Allah subhanehu ve Teala Peyğamberimizge Yunus suresini yolladı ve bu sureniñ kulminatsiya qısmında ise bu eki dua şeklinde keçmektedir. Ey Musa aleyhisselâmnıñ halqı oña dua etmege başladılar, Ey Allahım, biz saña işandıq, senden yardım dileymiz kibi sözler başladılar yapmağa. Ve Peyğamberimizniñ de ondan yardım almaq içün, Ondan örnek almaq içün, dersler çıqarmaq içün Peyğamberimiz sahabelerine añlatmağa başladı, tevekkül ne olğanını, bu zulumlardan çıqış yolunı ancaq yalnız bir imannen sarılmağa, Allağa dos-doğru bir şekilde tevekkül etmege, sabırlar köstermege ve bu kibi şeyler añlatmağa başladı. Ve o misallerde, bu ayetlerde Musa aleyhisselâmnıñ da vaqiası keçmektedir. Ya doğrudan, ya ne içün Alla subhanehu ve taalâ Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, ve onıñ sahabeleriniñ şikâyetlerine qarşılıq olaraq Musa aleyhisselâmnıñ misalini ketire? Cevabı birdir, añlaşılğanı budır ki, Peyğamberimizniñ vaqiası, Musa aleyhisselâmnıñ vaqiası demek olur birdir. Çünki Musa aleyhisselâmnıñ zamanında yerli iqtidar olğan faraonlar oğa zulumlar yapmağa başladılar, işkenceler. Aynı şekilde de Peyğamberimizniñ de vaqtında bu kibi zulumlar peyda oldı ve devam ete ediler. İşte bundan, bundan dolayı, bu yüzden Allahu Teala Peyğamberimizge Musa aleyhisselâmnıñ misalini ketire. Andaki misalda körgenimiz kibi, Musa aleyhisselâmğa inanğanlar, adamlar, pek az edi. Ve inanğanlarğa ise Musa ve onıñ arqasında ketkenlerge işkenceler yapmağa başlağan yerli akimi faraon edi ve onıñ askerleri. Misal içün, faraon öz hanımı olğan Asiye anamızğa bir ceza berdi ve şehit etti onı. Aynı şekilde musabaqağa çıqqan, onıñ musabaqağa çıqqan sihirbazlar Musağa inanğandan soñra faraon olarğa ceza berdi, olarnı şehit etti. Ve bu yüzden onıñ halqı, yani Musa aleyhisselâmnıñ İsrail oğulları arqasından ketkenler pek az edi. Ve biz köremiz ki, Olarnıñ qorquları olarnı imandan, İslamdan alıp qoya edi. Bazıları ise aytmağa başladı, Ya siz olmasaydıñız ve Musa aleyhisselâm olmasaydı, bizlerge bu faraon zalim öyle işkenceler yapmazdı. Siz keldiñiz bizlerge daa da fazla işkence yapmağa, ağır işler yüklemege başladı. Aynı şekilde öyle tapılğan insanlar bar edi ki, qorqulardan dolayı faraonğa Musanıñ. ve onıñ arqasından ketkenlerniñ de yapqan işlerinden, fikirlerinden, sözlerinden faraonğa qulaqlıq yapa ediler, çattıra ediler. Ve aynı şekilde bazı insanlar da bu qorqudan dolayı ya Allağa tam dos-doğru bir şekilde iman etmeyip, amma areket etmege de tırışmay ediler. Bu onıñ köstere ki, bizlerge, Musa aleyhisselâmğa Allahu Teala yolladı ki, emirini, olar Allağa dos-doğru iman etseler, Allağa dos-doğru bu sıqıntılarğa qarşı sabır etseler ve Oña tevekkül etseler, işansalar, Allahu Teala faraondan qorçalacaqtır, dep, öyle ayetler endirdi. Ve Peyğamberimizge de, Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge ve onıñ sahabelerine şifa olsun dep ve bu zulumlardan çıqış yolunı köstermek içün Musa aleyhisselâm ve sahabeleriniñ çıqardığanları kibi Peyğamberimizge Peyğamberimizge de ve onıñ sahabelerine aynı şekilde Mekke reislerden ve olarnıñ zulumlarından çıqış yolunı kösterdi. İşte bizler, musulmanlar olaraq, bizim ayımız, Ramazan ayı, dua ayıdır. Ve biz halq olaraq, musulman halqı olaraq, musulman olaraq, bu eki dua ayetinden misaller almaq kerekmiz. Öyle baqqanımız vaqıt, Qırım vaqiaları aslında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ve Musa aleyhisselâmnıñ vaqiasınen aynıdır. Aynı o vaqıtlarda zulumlar, basqılar, işkenceler olğanı kibi, Musa aleyhisselâmda da bardır. Ve bizlerniñ Qırımda vaqiamız aynıdır. Bizlerniñ de mında zulumlar bar. Aynı şekilde adamları qaçıralar, adamlarğa işkence eteler, adamlarnı hapishanalarğa, zindanlarğa oturtalar ve bu şekilde bala-çağalarımızğa da eziyet berip, olarnı babasız qaldıralar. İşte, zulumlar devam ete. Bunıñ içün Allahu Tealâdan biz bu eki ayetinden misaller almaq kerekmiz. Allahqa bu vaziyetten çıqmaq içün Allahu Tealâ bizlerge zafer, yardım ve nusret bermesi içün bizler epimiz Allahnıñ ipine sarılmaq kerekmiz. Allağa duada keçkeni kibi, Oğa inanıp da, Oğa işanıp, Oğa tevekkül etip, bu eziyetlerge sabır kösterip ve Allahnıñ er daim şükürler yapıp, Oña yardımdan bulunmağa dua etmek kerekmiz, sayğılı cemaat. İşte, öyle şekilde yapsaq, Allahu Teala bizlerge yardım eter, bizlerni adımlarımıznı, ayaqlarımıznı sabitleştirir, inşallah. İşte, Allahu Teala bizim günahlarımıznı afu etsin, inşallah. Allahu Teala bizlerni, halqımıznı öyle ve musulman olğan, zulumlar körgen musulmanlarğa bu güneş batqanı kibi, Allahu Teala bizim bu zulümlerni de qorçalasın, bizlerni çıqartırsın, inşallah, Allahu Teala ve epimizge orazañız hayırlı olsun, hayırlı işleriñizge, amellerde bulunmaq içün yardımcısı olsun. Allahu Teala bizim orazalarımıznı qabul etsin, inşallah, ve bizlerni, inşallah, birlik içerisinde bir olmağa nasip etsin, ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qâle Musa ya qavmi in kuntum âmentum billahi fe aleyhi tevekkelû in kuntum muslimîn. Fe qâlû alellâhi tevekkelnâ. Tevekkelnâ, Rabbenâ lâ tec'alnâ fitneten lil qavmiz-zâlimîn, ve neccinâ birahmetike minel qavmil kâfirîn. Sadakallâhul azîm. Âmin. Ya Rabbel âlemin, bizlerniñ dualarımıznı qabul eyle, ya Rabbi. Ya Rabbel âlemin, bu Ramazan ayında, dua ayında bizim günahlarımıznı afu eyle, ya Rabbi. Ya Rabbel âlemin, Saña ellerimizni açamız, bizim dualarımıznı qabul ve maqbul eyle, ya Rabbi. Ya Rabbel âlemin, bu ayette, eki dua ayetinde köstergeniñ kibi ve Musa aleyhisselâmnıñ halqını ve Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem ve sahabeleriniñ da o zulumlardan, o işkencelerden, o bitmez olğan zulumlardan qorçalağanıñ kibi, bizlerniñ de, halqımıznı da ve bütün musulman ümmetini de bu zulumlardan, basqılardan, işkencelerden, hapishanalardan qorçala, ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bizlerge iman nasip eyle, ya Rabbi. Quvetleştir onı, ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, Saña olğan tevekkülimizni, Saña olğan işançımıznı quvetleştir, ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, er vaqıt bizlerge Quran ve Sünnette ve Peyğamberimizniñ de sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge köstergeni kibi ketken yolunı izlemege nasip eyle, ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bizlerge küç-quvet nasip eyle, ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bizlerge ve ümmetimizge birlik, beraberlik ihsan eyle, ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, biz Saña inanamız, Saña işanamız ve Seniñ yoluñdan ketmege er keske nasip et, ya Rabbi, ve bizlerni örnek bir ümmet olaraq alına ketir, ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik Şevket Kurtumerovnı, şeriat ilimleri namzetini. Bu Ramazan ayı duası rubrikamızda o da iştirak etti, çoq sağ olsun. Ve ayrıca bu ikâyede, Quran-ı Kerimde añılğan Yunus suresinde yapılğan dua, aynı baqıñız, nasıl bizim zamanlarımızğa beñzey. Nasıl er vaqıtları iman etkenlerini, Allaha hızmet etkenleri zalimlerniñ zulumları tübünde qalğanı kibi şimdi de Qırım yarımadası zalimlerniñ zulüminiñ tübünde kene de qalmalı. Ve keliñiz bu duanı Quran-ı Kerimde kelgen duanı oquyıq, Rabbana lâ tec'alna fitneten lil qavmiz-zalimin ve neccina bi rahmetika minel qavmil kâfirin degen sözleri ve bunıñ manası, Ey, Allahım, bizni zalimlerge qaldırma ve bizlerni Öz rahmetiñ ile imansızlarnıñ imansızlardan saqla degen manasıdır bu ayetlerni. Allah Teala halqımıznı Bütün bu zalimlerden muafaza etsin. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Hatırlatam, bizni tek TV, televiziondan degil de, Feysbukte de seyir eteler. Keliñiz kirip baqayıq, baqqanlar, seyir etkenler neler yazalar bugün bizge. Birinci yazğanı, Vladimir Vasilçenko yazğan, Ne razumii krımskotatarskую, na jal, ale bezmejno radıy, şo kanal pratsüye, lüdi mojut çuti ridnu movu. Biz de quvanamız, Volodimir, amma vaziyetimizni özümiz bilemiz, amma Allanıñ yardımı ile, inşallah, keçerik, deymiz. Emine Rifatova yaza, Sağ oluñ, pek begeniymiz saifeñizni. Emine tata, talap etemiz, güzel olsun dep. Aliye Emirova yaza, Merabañız, sizni körgeniñizni memnunmız, Alla elikleriñizge qaytarsın, amin, cümlemizge, biz de pek çoq memnunmız er aqşam beraberlikte bu mubarek Ramazan ayını keçirmege, umumen bütün Qırım, Ukraina qıtası şimdi bir bu yayını seyir etkende ve epimiz neni bekleymiz şimdi? Epimiz eftar vaqtını bekleymiz ve bu vaqıtnı nafile coymayıq dep böyle yayınlar keçirip, Alla Taalâ bizlerge nasip eylesin çoqçaraq sevaplar qazanmağa. Fatma Mamutova yaza, Hayırlı aqşamlar. Hayırğa qarşı, Fatma tata. Aliye Emirova yaza, Dâkuyu. Biz de teşekkürler bildiremiz. Gülnara Bekirova yaza, Hayırlı aqşamlar. Memet Kazim Özenli yaza, Hayırlı aqşamlar. Eski şeerden Qırıma selâmlar. Aleyküm selâm. Sizge de selâmlar Kiyevden. Aliye Bariyeva yaza, Maşallah, ATR. Gülâra Bekirova, Amin, inşallah. Sağ oluñız. Allah hepiñizden razı olsun. Elmaz Qırımlı yaza, Amin. Aytqanıñız kibi, yapqan dualarımız kibi olsun, inşallah, mıtlaqa. Ve yayınımıznı devam etemiz ve er daim kibi Qırımda nasıl iftarları keçkeni bağlanıp vetandaşlarımızdan soraymız. Ve bugün nevbetimizde bağda Mustafa Seydaliyev, Eski Qırım şeeriniñ sakini ve bizim halqımıznıñ faali. Selâm aleyküm, Mustafa, hayırlı aqşamlar, Ramazan ayları hayırlı olsun. Aleyküm selâm, Seytemir. Allah razı olsun. Saña da Ramazan ayı hayırlı olsun ve bütün bizni baqqan din qardaşlarımızğa da Ramazan ayı hayırlı olsun. Amin, cümlemizge. Mustafa, asıl da nasıl Ramazan ayı seniñ içün şahsiy keçe? Eski qırımlılar, endi on üçünci kün aman-aman bitmekte, nasıl keçiresiz bu mubarek aynı? Allağa çoq şükürler olsun, bu yıl da Ramazan ayı keldi. Ebet, evelki yıllar kibi biz bu yıl Ramazan ayını qarşılamağa olmadı, çünki evel keçken yılları biz birinci künden başlap, birinci geceden başlap camilerge toplaşa edik, anda bir-birimizge Sıcaq sözler, nasihatlar, suhbetleşip otura edik. Bu yıl ise karantin meselesi çıqtı ve toplaşmağa camilerde olmayıq. Amma böyle vaqıtta episi bir biz yahşı etip Ramazı ayını keçirmege tırışamız. Allah qabul etsin. Amin, Allah razı olsun. Ve ebet, böyle cemaatnen toplaşmayıp, amma bir-birimizni köremiz, sıcaq sözler aytamız, bir-birimizge nasihatlar etemiz, dualar oquymız. Asıl da bilemiz ki, iftarlar da ep bir böyle endi, bilmeyim, balaban keçirilmese de, teravihler de endi camilerde qılınmasa da, amma ep birdir Beş-on adam toplaşasızmı böyle iftarlar yapıp, teravihler keçirmege? Çünki men bellesem, er kes tek öz evinde oturmaydır. Ebet, evelli yılları biz balaban iftarlar camilerde yapa edik ve teravih namazlarını camilerde toplaşıp qıla edik. Amma ise bu yıl öyle yapıp olmayıq. Amma böyle de vaqıtta Allağa çoq şükürler olsun, bizim din qardaşlarımız, bizim vatandaşlarımız böyle meseleni çezdiler. Ebet, balaban eftarlar yapmağa endi olmayıq, amma daa çoq peyda oldı küçük eftarlar. Evlerde toplaşıp beş-on adam eftarlar yapıla, namazlar da qılıla. Onıñ içün Allağa çoq şükürler olsun, böyle şeyler yapamız ve Ramazan ayını, men bellesem, yahşı etip keçirermiz. İnşallah. Asıl da er Ramazan ayı, er yılı halq içten böyle çeşit türlü teşebbüsler, böyle aktsiyalar kibi şeyler peyda ola ediler. Bu yılı Qırımda Ramazan ayınen bağlı neler keçirile Qırımda? Bu yıl biz köremiz ki, nasıl yıl, bu tikaran qıyınca baqqanda keçken yılları, çünki toplaşmağa olmaymız, yürmege çoq olmaymız, amma bu vaqıtta bizim halqımız daa çoq Ramazan ayında areketler peyda etti. Bu areketlerden birisi bu Siyasiy mabüslerniñ qorantalarına yardım, çünki olar öz aqaylarını aqaylarsız qaldı ve çoq insanlar olarğa da bir yardım etmege istey. Bu yardım er vaqıt bar edi, amma şimdi Ramazan ayı içinde bizim halqımızdan çoq insanlar bu qorantalarnı da aşatmağa istey. Onıñ içün çoq taraflardan olarğa ya da bir, bir de bir aşlar yiberile, ya da etler yiberile ve bu qorantalarğa yardım etile. Çünki olarnı toplaşıp ve çağırıp bir iftar yapmağa olmay adamlar, lâkin ise a böyle bir şekilde olarğa yardım ete. Daa bir areket bu Siyasiy mabusnıñ iftarı degen bir areket, İftar uznika. Onıñ içün bu areket adamlarğa nasıl şeyler bere, bu ise bizim sevimli din qardaşlarımız, siyasiy mabuslerimiz şimdi ise türmelerde otura. Türmelerde oturıp olar oraza tutalar ve olarğa. Çoq adamlar yardım etmege istey, iftar bermege istey. Bu aqqında böyle areket peyda oldı ve körsetirildi, nasıl cemaattan adamlar siyasiy mabüslerge iftar etmege yardım etmek ola. Onıñ içün çoq adamlar bu areketke qoşula ve siyasiy mabüslerge aşlar ve posılkalar yollana. Onıñ içün yapqan işlerimiz Alla qabul etsin er kesge ve bu areketke qoşulğanıñız içün Alla sizden razı olsun epsiden. Daa bir areket men aytmaq istey edim, begendim pek, bu Qırımdan çoq taraflardan bar mollalar, olar video levhalar yazalar ve körseteler ki, bu videolarda Qurandan ve Qurannıñ surelerini ve ayetlerini manalarını añlatalar. Bu bek güzel bir areket, men belesem, çünki bizim halqımız evelden Quranğa bağlanıp yüre edi ve şimdi de Quranğa baqıp Allahnıñ sözüni yerine ketirmege tırışamız. Onıñ içün Qurannı añlamaq kerekmiz. Mıtlaqa. Mustafa, asıl da Ramazan ayı bu, umumen böyle aytalar, Ramazan ayı dua ayıdır. Bu ayda iman etkenler dualarını çoqlaştıralar. Asıl da şahsiy siz nasıl dualar etesiz, Rabbimizden neni isteysiz, neni soraysız? Ebet, Ramazan ayı bu dua ayı, ibadet ayı ve bu ay musulmanlarğa Allahtan berilgen bir bayramğa oşay. Musulmanlar bu aynı bayram kibi qarşılay. Onıñ içün bu ayı çoq dualar etile. Çünki musulmanlar bu ay içinde çoq namazlar qıla, dualar ete ve bu dualarda çoq şey soraymız Allahtan. Bir-eki duanı aytayım bu. Birinciden, biz bütün musulmanlarğa ve bütün musulman ümmetine Allahtan yardım soraymız. Çünki köremiz ki, bugünki künde musulman ümmeti ağır alda qaldı ve biz ise tek Allahtan musulman ümmetimizge ve halqımızğa yardım soramaq olamız. Daa bir duadan birisi bu, bütün dünyada ve Qırımda zulümlıqqa tüşken musulman qardaşlarımızğa Allahtan yardım soraymız, olarnıñ qorantalarına yardım soraymız. Ve daa çoq dualar bar, amma bularnı aytmaq istedim. Allah, inşallah, yapqan dualarıñıznı qabul etsin ve sorağan şeyleriñizni yerine ketirsin, inşallah. Amin. Ve bir daqiqamız qaldı, Mustafa bey, asıl da bizim seyir etken teleseyircilerimizge bu mubarek Ramazan ayınıñ aqşamında ne tiler ediñiz? Bizim baqqan adamlarğa men ne aytmaq isteyim? Ramazan ayı bu bek yahşı ay, mubarek ay musulmanlarğa. Bu ay içinde musulmanlar öz yaramay işlerinden temizlenmege ola ve çoq da çoq savaplar qazanmağa ola. Onıñ içün epiñizge söyleyim, bu ay içinde çoqça tırışmaq kerek, yahşı işler yapmağa, hayırlı işler yapmağa, ibadetler qılmağa, dualar Allahımızğa oqumağa ve bu dualarımıznı Alla qabul etsin, güzel bir areketlerge qoşulmağa ve bir de birimizge diqqat etmege, çünki bugünki künde alımız belli ve bir birimizge diqqat etip, yardım etip, Qolumıznı uzatıp, böyle aynı keçirmege ve bütün yaşayışımıznı, inşalla, keçirmege nasip ete. Amin. Çoq sağ oluñ, Mustafa bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah razı olsun. Hatırlatam, biznen canlı bağda Eski Qırım sakini, faalimiz Mustafa Seydametov, Seydaliyev bulundı. Kene de keliñiz baqayıq, dayan qoşulğanlar ne bizge yazalar. Canköyden selâm aleyküm, Alla qabul etsin tutqan orazalarıñıznı yazalar Um Fatima. Cümlemizge qabul etsin Allah Taalâ mıtlaqqa. Allah razı olsun sizlernen yaza Aliye ve Zodiye Saliyeva yaza, Selâm aleyküm Seytumer ve Ayder müftimiz em de ATRniñ hadimleri. Aleyküm selâm. Bütün ATR taqımından sizge Zodiyette aleyküm selâm aytam. Ve yazıq olsun ki, vaqtımız soñuna kelmekte ve yayınımıznı bazı peyğamberlerimizni, peyğamberimizniñ hadisleri ile yekünlemek isteyim. Ve bir hadiste peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurğan, Yıl devamında öyle künler bar ki, Allah öz quluna ediyeler bağışlay. Olarnı qazanmağa tırışıñız, belki de sizlerden birisi ediye alıp, bahıtsız olmaz. Mıtlaqa bu künlerde bulunamız, sayğılı teleseyirciler, bu ediyelerni almaq fırsatımıznı qaçırmayıq. Ve diger hadiste Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarif etken, Kerçekten de cennette Ar-Rayyan kibi adlandırılğan qapular bar. O qapularğa ahiret künü tek oraza tutqanlar kirecek. Oraza tutqanlar qayda dep soraycaq. Olar köterilip bu qapulardan kirecek, olardan ğayrı başqa kimse keçip olamaycaq. Oraza tutqanlar kirgenden soñ bu qapular qapalacaq ve başqa bir kimse kirip olamaycaq. Allah bizlerni Öz rahmeti ve mağfiretinden ayırmasın. Bu mubarek Ramazan ayında Yüce Rabbimiz bizni Onı bağışlavını qazanmağa qullarından olmağa eylesin. Bizlerge epimizge Ar-Rayyan qapılardan cennet bağçalarına kirmege nasip eylesin. Tutqan oraza ve yapqan ibadetlerimizni Allahu Teala qabul ve maqbul eylesin. Iyliklerde körüşkence. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullahe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.